Kammon itæ? Ong o. Ka tulop leh ka yong phi wa heh, tæ iwon iwon i kam leh i phi sñiawbang sanpun pha. O, itæ tæ, kat ong phi se. Sñiaw ko em awri spah yung phi tæ. O, u em i se. Ka CPU hi ki. CPU? Ki ye de kitæ? CPU. Tæ ye wan de, dait na iwa wa iwi. Ha? He? Aste. Chini mo ka i, ka iwa. Ka iwi tæ dang heini pait ka mo. Ho, katni ruan ka iwa, ka iwi tæ heini pait ka se. Mbien ka man pha le wan la tæ. Oh my goodness, i krum ki ka katitæ pait. Hoi, sia sa kamra ki. Tip i yung sem yong i tæ ka aiñ ka rule tæ ym ju hoi suk sia ki chynrang cha kamra ki kynthai. Tæ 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 phi tæ ka dong ai phi ngam nur ong. Oh my goodness, boi dat ka iwi tæ tæ. Chup sia ba ya. Hi. Yu salia sang katu ka iwa, yu ka tip ka wa pha o me ban chap cha yung. Wan wan hi e ko. Ish. Pyrkhat yong katai tau bit. Ile, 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 ile pynkhang mi, he? Ile pynkhang mi, ile ka yong me mo ka dia. Ka la pok, ka la pom, ka la kom sang mi le. Yu sar heini bai sa, heini bai chong mi. Mjo yo wa kot mi heini tang ti sngi le. Pha le, lam li wan pha. Daw yo ba ka, pa ya thang kini yung. Man la thang kini yung tæ mi ding ki or nai tæ sñiawthooh pha. Dep ni tæ sñiawthooh pha. Nga u khana i pha, nga jingchar wa kani u khana i pha. Ki jingleh yong pa ni bynta yong pha, mhoi du du kiar pa. Sia lu ngok lem khan de u ya nga. Pha to kiar ba u nga, mdi wan pha mtu da pha me chem de ya pha ni yung pha thang ba ya ki. Tæ ba than ni problem i Jerusalem. Pha dang itæ sanpun sñiaw ba ki, dang itæ chem ba ki. Ta biang sadai ben ba ki u chem. Wai no ri bat ba nga. Wa pyneh hi bat ba nga. Mem kam de, enough is enough iwa. Pha lai stai, ka la ne ko chini. Ka kat rngai ko, pha la ka rngai pho. Pha yong wa sñiaw pho, kat tæ le tu pa ba pha le. Hau hun ba pho sa chong wo de. Pha yo hi pho nong. Nga mem klam ya me. Me pathan. Mne slia hi o tang pait tip hi o. U mi ya mi ka sa u ta u khana me. Nga mne slia u klam me cho. Ham pynwit ha pyrdi yong ka dia au yong nga u khana me. Api sa me ban jop. Dang bha hi wa pynmit wa pynwit phi ka la dam wan phi ter pynyap ka nga jan. Le. Me pynyap ma pha le. Kat pyngan ja nong da ka dia phi nga. To, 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 enough is enough. Da biang, da biang i pi. Mi ja jiar ong le ni lam sñiawthooh. Mem kam tæ pynyap tæ pynim pi tæ tim tæ chok tæ ya mai pi. To pa pi sñiawthooh u nong chana si ya pi. Ha pyrdi ki yong phi ar ngut tæ. Please, please, sñiawthooh. Sñiawthooh, sñiawthooh mi. Lam sñiawthooh mi ya mi. O, ka thma ba, ka thma san wanrah u sanpun heini. Kat wa jaruri mi ya u sanpun ka iwa, wanrah u ka dia yong ka, khnang ya wan ba wan ka iwa heini. Tang sien pyrkhat o, lait u tang sñiawsih tæ diang. Tang wan da pait wan ka ni ka thma tæ. Yu kin khlieh ngain kin pra ya suñ ya, wow, pyrkhat le tip dia. Le sang ai hadu wan yu jia. Pait tæ yu u mi ban jop. Tæ yu bynur sang ai u. Pau skri e kre u yong katu ka sawita. Tæ yung tæ sam rang bukre ka um bukre ka u do office. Kat wa ya u rule da ka office yong ka. Company yong ka. Tæ u wan tæ contact da yu ka khon yong nga. Tæ ka mani pyrkhat phi. Phi e la tæ phi nong ni yung sem yong phi. Kat kami khana u pau yong nga tæ. Ong wa, mden mi ban jop ne. Ong phi kai tæ, yoh tang ka pisa tæ da biang i nong, yoh ki yoh ja. Da pynkhih sang ki, kat pynkhih ki le tæ tæ. Chong u nong, chong i bien u nong, phi le da phi batai stad. Bym le swi u batai stad tæ, kwah sa u. Ong phi nga u jubab phi nga i tæ, ong ya phi. U jubab ya phi tæ, da dep jubab ya u kong khaw le tæ le. Mem khana u phi. Nga da ong kat wa nga yung mi ban jop nga mne swi batai nga da dep batai chisien ka sngi u khon tæ. Yo man ka mi tæ batai kat pynsi e yo. Tæ kat ten tæ mne swi de u batai. Tæ ham pynpor ham li ong ham li klam de ya nga la da ong um bien u tæ um bien i weru. Ta. Do wat ong phi kam tæ tæ. Ya yo wan ka, tangwa em kam ro kun mo se ka jaka stam yong o yo chan ya o. Phi tæ phi wa chan tangwa la chan phi le to bang wanu. U him phi i kam tæ u khan phi i kam tæ u control phi i. Toh i jingim yong i emkam se yoh i choose. Emkam yoh lait loi hi i se. Deiwa yoh i choose katwa ngait i. Ta, e u lai ya. Chwa phi lai tæ nga tæ yoh phylla sang ste le sang phi ki bru ro ro yoh suk sang phi u khon. Wa ro ro bai tangwa ko lam beiñ le katæ na ko yoh suk yoh ko wan pan u na yung le katæ na ngam sñiawthooh ym sñiawthaw de ya. Tæ u yoh suk ki khon i u tæ, tip pung de ka i tæ. Pynhun khon ka na. Man yoh ka khon le wa em salon katæ em yoh sñiaw tæ pynhun phi ka. Kamtæ hi nai tang nga kwah ong phi sñiawbha sa pynbor u. Please. Lada toh phi katæ ka bru ko sñiawthooh. Ha, sñiawthooh bait hi katæ. Toh, e u pyrchang o. Ong i kal de ngait ko tæ. Dam ya u sa pynbor. Dang dam ngait katæ da ka thma dam sang. Em bha u ngait ko. Katu tæ, ym bien de mi u kit khia i yung ka sem, ym bien de mi u kit khia i kam i jam. U li thuh i mi le di bor di bor li phon li pa i mi u wan mi cha yung. Tæ katu tip ka man man ka kam ka jam ka khih ka kreh yong i. Ngam sñiawthooh um tip sap de tip ka chai wan u pa ya tu. Ha, mi le du dei bynta mi ya, du kan ni kata ka ya mi. Tæ, tip di o. Ta bei ta map ya nga. Khana i phi nong bei, i le u trai i phi nong. To, du ni daw pyrkhat ong phi i le tæ. Jngai ka nong nga ni ba. Ni ba kam tu tæ nong ong phi nga. I jngai no, no ka. Tæ man pyrkhat nong. Iwa ong phi hap nga i o, ni ba mo tam sneng i phi ki nong psa, ki nong pyn, ki nong to i u psa phi nga dang khian de man. Tæ pdiang phi nga mana ka tu khon nong phi. Wa. Dep tæ. Sñiaw. Sñiaw kwah tam sneng phi tæ daw. Han phi ya. Bo che du ka. Taw man da pynjau khian phi nga ong phi. Wa to i ko mia skhet i nga tæ. Tæ du kam tu em hap i ko ma mi tæ mia. Taw ka tæ wan le. Sñiaw ka u bi yo. Ni bynta yong ka u chanya tyrmaw ri ka. Mi le sang. Ka u ong i tæ ki bru ki kha khon ha ka sien ka nyngkong. Sñiaw ki tæ ki jingpang ki tæ ki jingstam bym ye de u batai. Tang ha ka sien bu ar. Le. Mem di pang stam ri kam tæ. Nga na wan, wan le nga kam ni, ka sien kong tho i mi ya. Yap ko mem ko jot ri ma sien, ka sien wa rap ko jot ri. Do ki tæ mi ya. Ha ka ni ka sien wa le, sñiaw ko bi ya. Sñiawthooh de o ni jingim yong. Chisien pyrkhat o, sñiaw kyrbe o, u lai beit cha, u lai u ki u phi. A phi. Le him pher nong. Mana tip ka Mercy, ka man ong ko. Daw sñiawsih ka nong, kamjooh da daw chrai ka nga. Le u sñiawsih, le u chrai ka, u sñiawsih ka chrai da ko bi se. Daw ong ka nga ri yan bi ya nga i le ka i khih i kreh tæ. Kan wan wei lai enjoy churu u mi chwa ne. Tæ u pha khih chnam ko phi pha wan chnam ko, u e khih chnam ko i phi tæ. U em hi jingthmu ko nong sa dat sam ya u yo. Mi tæ de le e pha khih ko yung sem yong ka da ka bru. Tam tæ di sñiawthooh i phi. U phi ka chynrang nai tæ ya klam da um pai mo. Bhoi su pai phi. Ri tip ti ni u ni mi chwai tæ. Ani tip ka Mercy tæ da pynduh khih ka nga ka tani u ba mo. Ka pli u ben yarap ya nga. Ish, tang o wan le pynjan sa nga ka dei ni bai. Sñiaw hi de u ngait ini rukom pynjan u nga. Pha tæ kyntait bha ya nga mo, nga u khana i pha nong, nga u khana i pha nong, de hok nong, de jingskhiat nong, nga, ish de, emlang u chru ka Mercy to, ni daw ym yoh o, ye u thmu yong nga. Kamani tæ? Hos tæ emlang u chru ka, ka ym yoh o ye u thmu yong nga. Wi le ong phi kamtæ. Tæ kamtæ hi tæ u chynrang o nong. U bun sien u emlang chru u tu ka bru nong. Um yoh u yoh thmu chu wi. Tæ wan biang u chu tu ka bru. Tæ nga la um yoh u thmu tæ wan biang u chaka tæ. Kamtæ se. Ini wa ro u kwah ko u me ban chap to jingbakla yong i. Kaman cha bakla i? Tæ i tæ u ong khon tæ heh wa katu tæ. Pha khon heh i tæ toh thoh bru ne. Tæ manda dep ni tæ wan. Tæ ong ko ngam tip u thoh bru thoh ru phi. Tæ ong i thoh pait tæ pha ka ru yoh suk po tæ u lai klam ya pha. Ong ko ru me ban jop. Tæ toh thi. Bakla yong i. Man ong phi kam tæ nai tæ, wa toh i tæ. De, da bakla sang ka. Toh, yow pa sñiawthooh i ka jan tæ. Yow sñiawthooh i ka. Da dep sñiawthooh ko, da bong i ka ong pait khon pha. Yrta wa dang khian tæ. Tæ, ym hok pait bru bru heh bru kam ong ko me ban jop pathan tæ, da bun ha ka bru yoh suk yoh o. Tæ sa sa u em bian tæ, i pha pathan chi wan i bnau i pha. Tæ sneng tæ kru ka kam tæ, tæ da ngait ko. Oh, da ngait ko. Ho, da ngait ko. Pia da ngait ko tæ, da suk pathan se. Suk. Kaman le da ngait ko. Tæ kam tæ nong sneng ka kam khana i phi tæ tu. Oh, nga ong tæ de ha ngait ko. Pia phi sneng phi ka de wi, nga sneng ka de wi, ma mar so ngait tæ sneng khon. Phi kaman sneng phi ka. Nga ong i ka khon peit pha dang khian rta pho le. Tæ dang 18 snem e pha le. Tæ wi kwah ong i pha nong khon sneng i pha wa ham thoh bru du wa du dang khian i rta. Thoh bru pho dang wa dang khian i rta, dang khian i tæ jingmut, dang khian i tæ jingpyrkhat u tæ. Daw yoh beiñ u pha kheiñ kor u ki tæ mia. Tæ thoh du wa heh bru du wa sñiawthooh tæ. Itæ u kheiñ kor i tæ mia yong pha na se. Oh. Katæ nai tæ 100% bai ko wrong se tæ ka jingsneng ko i phi khon. Tæ khana i phi wrong tæ u bakla bha ni bha khana i phi nong. Ho bru hi u bha tæ ma dang khian i rta u le u bha bai u bru u si u dang u manda heh i rta u le si bai u khana i phi. U bru hi wa ngait ya nga. Bru wa chat er ki khmar u tu yoh suk i kynthai tæ u khana i phi. Da da heh rta seng tymmen churu em em yoh phi mo em teng teng ko 8 snem da dang bia. Heh 80 snem da dang bia u chynrang man su em em yoh phi mo. Kam su le kynthai nga dang nit yoh tu khubor ong ki. Tu kynthai 70 snem ko tu chynrang ngan 19 snem u tet. Em sñiaw phi u phylla. Phylla bi nong jait bru hi, ham ong tæ heh tæ khian ne. Lada khian i rta u le, em man bru em salon, u ngait sneng, u em tam sneng i yung sem tæ u bha i u. Tang em man tu bru da kait, ma heh seng u 80 snem le ju hi jinglong u. Ngait i ngait tæ. I tip ka phi pait yong internet tæ ngait, nga tæ yung ngait i tæ. Nga tæ ong ba yow da heh tæ da ba heh i jingmut jingpyrkhat u tæ da start hi u pyrkhat. Tæ ya nia sang phi wa nga u yi chaw compare wa chini sajan ni u man bru kam tæ. Da u heh i rta le. Kat u ju mylin u dang khian i rta u man bru da kait tæ, da u heh u le dang da kait ba u.